Ndai hkyingdan hta e, anhte na computer kaw e, ndai hku DVD hkwi bang dat ai rai yang, ndai DVD hkwi kaw e, video law hkra rawng ai rai yang, anhte computer kaw e bang dat ai hte, dai DVD hkwi kaw rawng ai video ni gaw anhte computer kaw e kalang ta hpaw tai wa na matu, lapran kaw e software ra ai hku re ai, dai software hpe ngai ya ndai kaw e download galaw da sai, dai file gaw zip hte e rai na zawn rai taw ai, dai hpe run na matu right click hpe edit dat sai, ndai extract here nga kaw e dip dat na, dai extract here nga kaw e dip dat sai hte maren shi gaw ya na zawn run taw sai, shi na folder gaw nhku wa rai taw sai. Ya folder hpe hpaw dat sa na. Shi gaw ndai hku re ai, ndai hpe, ya ndai wa hpe, shi gaw hpaw na, double click dip dat na, hpaw dat, bungli galaw dat sai. Yes, bai chye. Ndai kaw e, next, ndai hku kra wa jang next dip na. Accept dip na. Ndai hpe pat kau sa na. Shi nang gaw ndai hku hkra ma sai. Ndai cyber link kaw na shapraw, ndai Power DVD, ndai HD hpe ra rai yang, ngai download link ma jaw na. Ndai wa gaw shi gaw, kaga, laizing key ni hpa nhpyi hku re ya hpaw dat sa na. Ndai gaw next step, next step nga hpe dip. Next step. Ndai gaw no, no nga hpe sa lata na. Ya ndai gaw rai sai yang, ndai PC mode hte lang mi jang PC mode, dai ni rai sa, ndai maga ndai TV mode lang mi jang TV mode, ngai gaw ndai PC mode hpe lata dat. Ya gaw ndai hku rai sai hku re.